mnoroche iga ntobwati mache abana abakogenda kianungu roche timaeti barenga bachieta igoro rero abana bachieta igoro roche kianungu roche eyere mate because totabwata amache abana batirimbogete mpaka kianungu bakagenda bakaleta amache aimuna bono iga bataraenda koleta igo rende twataka toboringa ntonyora obokonyi kurwando serinde Nyasaye tokonye tonyore nonye ne borehole erinde abana baito banyara konyora amache bawesibia eria kabere ntobwate challenge gose ntobwate shida ase dormitory abana babwate ebitanda bire ebike mono abande bakorota chimatress inse botuko barara mambi babibeka borere igoro rende edomo yere congested because yetobwate edomo yemoyoka ebitanda ebi nabo bire challenge nande nabo toroche ng'abana baito nabo baratama ase eng'encho yebitanda ebi bitaya ase esukuru eria gatato tokonyora ng'a ntobwati omorero tokororera ekero electricity yachire nigo tokoba egesunte ime. Can we compete? Ntonyare compete na abanto ekero tokorara saa 2 saa 1 ntokorara onye ntokonyara compete Kenyan wide onye ntobwati electricity gose backup. Lastly ntobwate shida yako photocopy machine eyetaringiya ebwate shida yagore tukare bono yabeire overused totakeire konyora ng'a ntonyore